Suara aneh di kamar kos bikin bulu kuduk merinding. Kayak berisik banget tuh. Kayak orang lagi ngobrol, berdebat atau kayak di pasar gitu. Gue dengerin, kok kayak di kamar Perdi ini siapa ya? Banyak banget. Terus gue ketok-ketok nggak dikunci, kosong. Terus kayak tiba-tiba ada yang manggil. Ada yang manggil? Kamar nih gue. Iya. Di kamar. Manggil Kang Sule? Iya. Manggil gimana? Ya manggil aja. Kadang ayah, kadang sayang, kadang nama. Tapi nggak ada orangnya? Nggak ada. Tapi suara cewek. Kalau gue dipanggil sayang malam-malam? Lo gue cari. Iya, pikiran gue Devina Karamu ya. Tapi nggak ada orangnya. Ya itu gue berpikir begini, mungkin karena gue capek atau tersugesti, ya kecapean, mungkin gue gitu. Tapi ya sering lah, kayak misalkan nih, kan pintu kamar mandi gue itu kalau misalkan ditutupin tuh dia udah nggak bisa buka lagi karena pakai per, ininya tuh pakai per apa gue nggak tahu. Jadi kalau ditutupin, udah orang tuh harus baru. Satu saat gue buang air besar, diam duduk gitu, terus itu tiba-tiba si pintu lagi boker tuh. Oh, gue kaget tuh, sampai berhenti tuh, gue langsung cebok tuh. Astagfirullahaladzim, apa lagi nih? Kan nggak ada angin, Pak. AC pun nggak mungkin dong, AC. Dan pintu itu nggak bisa kalau sama angin. Itu pintu jati loh, Pak. Dan itu kebuka. Itu gue kaget. Wow. Nah, gue tuh punya tips begini. Apain sih lu? Gue ajak ngobrol. Setelah kaget tapi Pak, setelah kaget, ngapain sih lu ganggu gua mulu lu? Mau lu apa? Gue bilang gitu. Udah beda alam, udahlah beda alam. Suka diajak ngobrol sama gue gitu. Tapi nggak nyaut dia Pak. Nggak nyaut ya? Nggak nyaut. Lagi asik boker ya? Iya lagi asik, pada ganggu mulu.